ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯔꯛꯑꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯅ ꯆꯠꯖꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯟꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ 이때 이제 자 야래ꯊꯝꯃꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ 이나우디 ꯃꯁꯛꯅ ꯃꯔꯣꯡ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯏꯪꯅ ꯃꯔꯣꯡ ꯃꯇꯞꯄꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯏꯗꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯧꯔꯕꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯧꯔꯦ ꯏꯇꯩ ꯍꯦ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯗꯣ ꯑꯥꯗ ꯑꯉꯥꯡꯈꯩ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯒꯦꯕ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯣꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ 이나우 ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯨꯔꯣ 이제도 ꯆꯪꯉꯛꯑꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯡꯗꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ 담자오 hꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯧꯒꯠꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯌꯣ 이마 베베는 뭉아브로 마시누 비지디바 마시누 비지디바 ꯆꯠꯂꯣ 이루ꯖꯧꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ 소모 주에 되나봐 이나우 따래 이제 ꯅꯪ 이세기 ꯀꯥꯗ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ 이제 ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ 이나우 이세기 사나세 ꯑꯝꯇ 시러우세 ꯍꯣꯏ 이제 와우 ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤꯒ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯟꯅꯗꯤ 이제 ꯂꯤꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯅꯣ 이제 ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯇꯩꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯇꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯅꯆꯦꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯣ ꯈꯪꯅꯦꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯂꯥꯛꯗꯧꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯗꯅ 담자 하이 소노이디 강이네 시누 비지디 거리노 꼬이 짜짜다나봐 ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯣ ꯑꯩ ꯁꯤ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯕ 헤이 낭야 뻑대고 ꯑꯣ ꯄꯛꯇꯕꯩꯁꯦ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯅꯦꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯇꯧ ꯂꯩꯕ 이제디 이따이 호이는 누가이 탐비바 아이는 미나이 đâu lấy bà 나때 아또 이까도 하이브노도 ai cái lịch sử này bên hai tay nè hô dùng mà này 이제 호이기디 이따이 호이나 사나도 냠냠 사다나 냠냠 치호래 ai cái lấy bị ghé bà 오 어떻게 오이래 파래 나는 빰바 상할래 건다 호래 레로시 잘로 짜이심 동도르소 통을 어 이제는 또 이제
ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯐꯩ ꯐꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯡꯉꯣꯏ ꯇꯨꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯣꯅꯨ ꯏꯆꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯌꯥ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯡꯉꯝꯃꯅꯤ ꯆꯪꯉ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯍꯣꯏ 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 ꯂꯦꯝꯕꯤꯌꯥ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦꯅ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯊꯣꯡꯉꯝꯒꯅꯤ ꯐꯖꯅ ꯅꯨꯄꯤ야 ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯦꯔꯥ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯇꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗ ꯊꯣꯡꯍꯜꯂꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤꯌꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯀꯥꯏꯗꯝ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯖꯔꯨꯔꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯊꯣꯛꯇꯧꯔꯣ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯃꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯈꯨꯝꯃꯨꯅꯦ ꯅꯆꯤꯟꯗꯣ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯂꯥꯝꯃꯗꯤ ꯍꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯌꯥꯝ ꯈꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯍꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯈꯪꯖꯩꯗ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯖꯩ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯍꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯥꯔ.ꯀꯦ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯦꯗ ꯉꯝꯃꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯆꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒꯗꯤ ꯃꯨꯛꯁꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯏꯔ SP ꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯤꯕꯤꯗꯦ ꯐꯩ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯛꯂꯕꯅꯤꯅꯦ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯖꯤꯝ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯦꯟ ꯑꯐꯨꯠꯄ ꯁꯟ ꯑꯐꯨꯠꯄ ꯆꯥꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯆꯦ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ ꯏꯆꯦ ꯀꯤꯔꯕꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣꯗꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯐꯨꯅꯒꯨꯝꯁꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯁꯦꯕ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯥꯏꯅꯔꯁꯦꯕ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯔꯁꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯑꯉꯥꯡꯅꯦꯅ ꯍꯟꯕꯤꯕꯅꯤꯀꯣ 베베 하골로 탱해서 저 답인강 소로서 하골로 잘로 시대 휘 빨리 그러니까 ꯑꯁ 하골로 잘로 ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯠꯂꯦꯍꯦ ꯆꯠꯂꯣ 아스 아이 그만 또 되노 잘로 하골로 하는 베베 잘로 하는 베베 남자 ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ ꯀꯥꯏꯗꯨꯒꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎꯔꯣ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯎꯔꯣꯕ ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯈꯤꯒꯦꯕ ꯆꯠꯂꯣꯕ 베베 아무튼 하골로 하는 잘로 하골로 잘로 온다 아스 베베 아스 아도 대쇼 ตุ้మ్మె ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣꯕ ꯑꯣ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ 야 아스 이거마 시리 아스 아이시 베베는 뭐 나오브로 빠져 나야 잡아 ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯆꯠꯂꯣ
चलो नंग सीनी है नंग तामुचो इसिंग सिदे लेरे तामुचो इमा युसुफ कटने हाइदुबु करी निमितनो लाली बतांग मंगासिदनी अदो अतोमदुबु हायरमलबो हायरमबने थोलानी ये हो हो ताचो करी वरी ताना से हाइनो हंदक लाली बतांग मंगासिदने इमागी शो मककन अदोगी वरी ताना सिने तोबन ओ अदो पोचे लांग दबसिंग दो बामंग ताना गदम तवसे दे होय अदुना फरानी अदो नसीगी जांग मथिंदुदी तोंबा फजना हावख्रे इते इचे हावब्रने ngasidi aina phajna mamata thonglaba yam hawine inaudi phajna changjang thomuju hairene aingonda gesu hene hairene ताचो आई उसको ताना का तबदो बामोन तो उनगी के आई चले तौरसी मोने इकाय दनगस तौरि मालिने लेबिया आइसो आदा ngangi दुकान थबन गांग तौरि बिसिंदो आई यमते यिंसिलुगी अदो फजने हमको चले hoi tamuso ada yam theng hala kanu ko amu yuga thanga hala ba nabo da kai khang लेबिया नंग सिनी नंग phagina ti aina haini se hek thala ba khangni yung no होय हे हलके करिनो नंग Hey, Nupia, tabro, say what is it? as tamuso ai saji loi thing tok ton loi re ba tamuso ai tawor su solo What you doing? I got my dog to know about. See, how goes it? as tamuso ai nai se phagiro ai ma sing do la ji ne thak ta jar sang sat lo chalo You got my dog to know. I she shocked and got in a share. And she in shocked and gone share. Put the name goes here. She is shocked, song you go here. For Tanya Pie, all on Tony. Yeah, I like Tori. Tum. Yeah, she went there.
빠져나 하니. 아, 나나나, 라라라, 아, 나나, 라라라, 나나나나. Tema, Kaidaw chong re. dubu thau chakrabo. Chakraw ni Tomba. Oh, ado tema. Ngasai injang gudi fajana hawi he. How to di kaino ne, no tema na thomba bo. Oh, ado tema ai jogi ko. Hoi, chaluro. Damsa! Thế nào là bao rồi co? Nó trở đến cái đầu kia. Hoi, halake. Ni che mang gisa. Nang As, ichedi matong mandana sugumba kasi tawbo ere. Inaw. Singo mas khar tawgadabani ne. Punsi se khar sunungai thokadabani ne. Se, thaksil. Yam hay ka nuise. Punsi se khar sunungai thokadabani. Se, thaksil. Thaksil se. Ichi, sidi pasada ngawe ya. Ngau khai gadabani. Yumsida akoina tawningbada tawgadabani. Ahansingsu amata leitre. Aduna ahi nupa haire. Ai khudomistani leiriba. Ichi, aigi nupasu ne. Aigi khudombidane leirise. Namakai chak thongiba laiduk thaliba mayamse. Aina amatta tawde. Akhoi nupana tawba ngatane. Oho. Nangsu pajanan nahi boire. Thaksil se. Bebe. Nahan makai ahi palita ba khudimakta naina taina ne ai tawba ngaktane. Aduti, mawani ki khudombidare. Bebe, nang sik ba? Ha, yu ko tatna tatna nang. Hey, lao. Ngai ko pupole hore. Lao. Ang kaya tamsi mo na eh. Kaya na eh.
Kaya nang to siya? Ha? ꯑꯁ Nang kayo sila? Ha? ꯀꯩꯅꯣ Kayo ba nang to siya? Hey! Hawlo! ꯑꯁ Hawlo! ꯀꯩꯅꯣ Hawlo! Hawlo! Lo! Lo! ꯑꯁ Lo! ꯀꯩꯅꯣ Hello. Nya. Coba, nenek. Kaino yum da tawrise. Ha. Le kai me am sina ngana rise. Ai loi tare. Kaino loi tawrise. Kaino loi tawrise. Hoy. Le kai me am sina ngana bada ai ta ba ngam tre ne. Kaino loi tawrise. Mum si sina tawrise khangdra braba. Kaino loi tawrise. Ai ma isau sau le se kai tu udra braba mu. Ai ne yum sina la ga de ba oi roi. Hoy no. Atu ma dilai bra. Tuan ba hello. Hoy. Atom su lady. Che, ni. Ya tomba. Nenek. Loi nenek hai ba se khangda bra. Kaino tawrise. Ai ne yum sina la ga de ba oi roi. Atu ba hello. Wani ni. Ai lagi. Ai ne yum sina la ga de ba oi roi. Ai loi tare. Hoy ni. Nakuya ni ma, kore lagi nak telah kata bani. Atom ko ni lag. Nak tahu suya roy. Ay thame ko. Tama ta. Ni lao hai ta chaw. Khoi ni la wai. Adu di pung kya cha na ta chaw. Horin chalosh. Coba. Nanti na tahu si kaino. Noy noy na pising do wara ko yata bro. Angang matsara noy. Yum do tahu riba sing do. Ay pa oi na tara bani. Mau sing do ay na yum do la adi pharo. Ahal lama lai train noy na tahu ning ba thabak tahu si kai gino. Ni nya. Ai shu kai ha ga dam khangdre da. Nang nung pising do wara oba. Mau er badi mau gi sa to sal halo ba. Madu na khoi ni gi na khuta lai ra bani. Na khoi ni ma ai gi na ganda char pa ngata ni. Hokju phobo na khoi ni na gyan ta disi kari gino. Ai ma lai hai ba na khoi kaw ra bro. Ta chau gai na maga lai ra maga di na khoi na toram ba thabak se toram mo. Yum se kangong phasana sai kan le. Na khoi ni se ai ni hai ba ya tra ba. Ai yum du da mo na khongun ta roi. Aduna nang nung pisik do waro. Itaw, nupi na ngaman gano ne. Adha mo ragi wakan do tharo ne. Itaw, yaroy ne. Adumay sum tordi kamay taw ni itaw. Itaw, natudu waro ne. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯝ ꯄꯤꯇꯥꯔꯦ Kedore bhai. Kedore bhai. Kedore ge thaw. Hoi ne. Adumay na nufa khara tho ne bhai. Era bhai. Kero. Bhai na ngasi na handro yu thai se. Itaw. Ai war mari ko. An ma fu am ta tho khadam. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯗꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ Ai thaw nufa khara tho da. Lambi lamgang na mutu sin ni ne. Ai thin bi ge na ngai kho ne. Ai na hai ba do nang kaw ni ko. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯗꯅꯦ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ Leila. Hey! Libi! Libi! Mapana yam tutulo na. Nang nasili nang napam da timbi da mina. ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯪ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ
ꯍꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯛꯊꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯐꯨꯒꯦꯅ ꯑꯣ ꯑꯩ ꯐꯨꯗꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯑꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯗꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯍꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯒꯦꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯄꯥꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯆꯠꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯩ ꯐꯨꯔꯛꯀꯗꯧꯗꯣꯏꯕ 이밤에 숨짝 있어 필요해. 난 찔러라. 난 찔러라. 어떻게 는 따보자. 그죠? 난 뒤도 가이노. 따보자. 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 에이. 따보자. 세이도 가이노. 능 나밤 섞게 해버려. 찔러. 용시야. 몸을 잘 섞게 해버려. 컴온. 나도 많이 따보고. 따보자. 컴온. 이마. 이마. 공기를 컴온이잖아. 하. 에이. 능. 따보자. 아야 뭐 하나 파다보다 못도저리. 따보자. 아야 나리 봐. 에이. 나 심어가 깜짝이 놀리나. 에이씨. 능기는 봐. 에이씨. 맞지 짜자고 에이씨. 에이. 이마. 따보자. 아야 세네. 아야 못도저리 따보자. 능 아시 능. 에이! 랄랄라 지금 들어 에이 마시자 남자, 애기 들어게. 에이 난 아이 치킨 느끼더라 하! 애기 들어게. 그래 난 그대로 해봐 얘는 어디? 하! ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯨꯁꯤꯁꯤ ꯇꯧ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯁꯤ ꯇꯧ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥ 남자, 아이 나래. 아이 뭐나 떠오르이. 에이 애기 남아 하 나서도 인게 에이. 도망봐. 그이기는 능 눈빛 부리더나. 나저기 그이 때문에 불이 봐 아이디 너희나 타이머세. 람헨bag이 푸다리니. 아이 술라면 왜 불이 봐 아이 밥다. 난 마케이 작 통리바 라이둑 탈리바 पुनमक सिंसी नंग लोइना तोबोरा 나저주 강이다 예 그리 강이 봐이자 때 이면 또 대봐 나저우는 또 해봐 오 아두디 이치나오 코이니시 미 오람드라바 모니 쿠도미나 사나라가 레라마바 에이 능 나팜나 체크해봐 살로 에이 하고 चलो 남자, 아이 ngasiꯗꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ. ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯣ. 에이 이니는 ꯁꯦ ꯍꯧꯔꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ 에이 용치를 내비야 뭐뭐 이게 살색게 하라 잘라봐 에이 나삭도 있네 아야 뭐나 떠오르이. 어이 바타바타 먹자 뭐 떠오르이. 아야 나래 봐. 그리나봐 다모죠. 아이나 바타바타 뭐 떠오르기. 아이나 펑바네. ngasi다 이칸이. 파래 아이음시다 어머나 내려로. 아이 심마대 아이. 아야 나마마 아이도 오르바니 다모죠. 림비야 치 서골로시 다모서 낭고 누시버기 낭무 좀 본다고 하나버니 다모저수 까이 하게 된 다모죠. 아이 다모죠 나 밤다가 타보 아무 하나 떠오르이. 아야 상상와리 다모죠. 그 시도시 다모서울시디 시 이몽다기 안타나 보타로 시 호르시 아야. 시 호르시 다모서 방구시
다무소! 강해. 그이는 난 뭔가 알아보도 많이 얘가 이두버. ngasi디 ai nupi gi phajabasi uraga tamusok singawi nine. 다무소 시비가. Hey, ngako. Nushibigi mai thondo amta di as. Ai, CD ai kui bebe ni ne. CD yang tipe sih ya, lakna le. Bebe, 하우담자. masih di nak siapa sih? 아세구야 담자. 에. 그인들 두버. 이치 회의 때 후구라고 파스대봐. 이루자 울어봐. 잘러봐. As, sino pisi di ba? Hoy, chalo ke, mai lap li. 비베. 너는 내가 CD 자인 뭐 떡이요. 에. 그래도 베지. 가는지 떠오르는 거. 호해. 떠오르해. 잉들요. Mariam mai malida. Hey, kai kai no ne sanari duna. Hey, changkul hoy. 이제 혹슬로. 이제. 그대로 깨지. Sema. Hey, ibe. Pedro ke ba. Pedro ke? Ba. Tuk tuk so. Kita so. Chalo. Sisi tu. 아이고 다무소도 파기 때문에. As. Ni pa kala ba? Sini sini ba. Tim su pra berani.